põtsi . Et siis , aga siis tuli jälle sibul tagasi , nii et nüüd on meil jälle sibul tagasi . Kuulsad sibulapeenrad , eks nad ole sügavad selle tõttu , et need on nagu niisutuskraavid siin vahel , et kevadel , kui on suur vesi , siis on see maa siin hästi-hästi märg ja peab tegema siis kõrged peenrad , et sibula reguleerida siis sibula niiskust siis peenras . et siin on nendes Tartumaa või nendes ridakülades , mis siin on Varn ja Kasepää järgmine kolk ja siin kasvab kõige paremini sibul tõesti , siin ei kasvatata väga palju purki ja tomatit nagu ülevalpool Mustjärves , seal on suured kasvuhooned , kus kasvatatakse siis purki ja tomatit , aga siin kasvab väga hästi sibul . ja üldiselt seda ei väetata , vaid sinna sibula peenra vahele visatakse siis nii-öelda komposti kogu aeg , selline majapidamist heina , kui niidetakse ja siis , et see on , mis siis on nagu looduslik väetis . ja läbi aegade siis põhiliselt naised on tegelenud sibulakasvatusega ja mehed siis käinud järvel kala püüdmas või nad on olnud kuulsad siis potsepad . et väga paljud või tegelikult öelda enamus Eesti mõisate ahjudest on ehitatud siit Ridaküla meeste poolt . Nad olid väga-väga tunnustatud ja siis siin paremal pool on väikesed saunaaiad , jooksevad . selline tüüpiline meie ridakülade arhitektuur , paremal on siis järv , saunamajad ja kaluripaadid ja vasakul on siis elumajad . siin selles osas palju nõukaaegseid maju , nagu ikka tellises selline vana arhitektuur , tsaariaegne , siis on siin on hävinud osaliselt . aga tüüpiline siis kinnine hoov on neil majadel , kus elumaja ja maja , looma ja paad , loomakuur on siis ehitatud , siis kokku on ühe katuse all . kui Eesti külades on need majad sellised pikad , eks ju , rehetare , siis siin ei olnud ruumi , et välja venitada neid maju , et mahuks kõik , siis nad on neljakandilised rohkem , aga ka põhimõtteliselt sarnased . nüüd me oleme Kasepää keskuses , vasakule poole jääb siia ambulatoorium ja Kasepää vanausuliste kirik , aga sinna ei saa minna , seal on nii kitsas selline pööre , et seda ei ole näha seda või mida bussi mahu seal keerab . ja kuna vanausulised ei lubanud vanasti võõraid oma territooriumile ehk oma hoovi , siis oli väga hea võimalus oma kaupa müüa niimoodi , et ehitati kultuurid sellised plankaljad , mille sees olid väravad ja kui need avati , siis tekkis selline pikk Ridaküla kaubatänav , et kaupmees siis oli oma hoovis ja näha kaubitsejad , ostjad , kes tulid , et said siis tänavalt täpselt siis osta seda , mis nad tahtsid . siin iga küla vahel on olnud selline väike ala , kus ei ole maju , praegu oleme siis Kasepää ja Koltja vahel , jõudsime Koltjasse ja kevadel suur vee ajal , see on see ala , on siis , see tee on vee all , on olnud , sellepärast ka siin ei ole ka maju ümber ringi . et see on nagu hästi madalad kohad olnud . ja kujutad ette , kui ilusad sillad siin meil varsti tulevad . Peipsit kaela .
jääb siia vahele. Ja Kolkjas on oma kool, muuseum, restoran, kalamärgipunkt ja ehitusmaterjalide pood ja sadam. Ja sadam on siis suurim, mis tööpakkuja siin Kolkjas, kus saab tööd oma, ta pakub tööd oma 300 inimesel, enamus siis, kes siin on käinud siis tööd. Ja Kolkja koolis on oma 60 lasteaias alla 20 käib 17-18 sel aastal täpselt ei ole üle küsinud. Aga enamus inimestest, kes me siin külas elame, on pensionärid. Nüüd kui algab vaheaeg, siis tulevad loomulikult kõik lapselapsed maale ja siis on küla rõõmsat olemist ja sagimist täis. Ja kohalikel on kombeks õhtupoolikul, kui päevatööd lõpeb, siis seal pea tänaväärs, siis on kuljaanje. Inimesed on kõrasti riidesse, siis jalutavad ja siis ajavad juttu ja siis vaatavad, mis naabrid teevad. Selline õhtupäigu ei ole niimoodi, et lauheklast ainult töös. Kolkjal on oma Kolkjas asuv rahvamaja, kus käivad koos noored, on tantsukool. Siis aega ajalt suur üritustega siin esinevad. Aga nüüd on, kohe jõuame muuseumi juurde ja teeme siis siin muuseumis siis peatuse ja kuuleme siis veel, kuidas vanasti elati ja oldi ja lapsi kasvatati. Et muuseumis võtab meid vastuliini muuseumis vasakud kätt, sest sellises maja me saame siia paremale selle ussi. Ja muuseumis siin sees on toaletruum ja kui me siin edasi läheme siis külastuskeskuses järgmine, seal on ka toaletid, et siis seal saad.